Dai mung lang lang anhte n dum n chye ai wa e, shani shagu anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw e, anhte ni gaja wa nan Karai Kasang hte seng ai masha re kun, n re kun ngu hpe kaw na anhte n dum chye ga. Dai majaw, anhte ni gaw wunli lu ai amyu ni re ngu ai, ndai mungga ga gaw hpe nna ta da ai re. Anhte kalang lang laban shani hpe chyoi pra ai laban nhtoi na ngu Karai Kasang chye ai. Kaga ten gaw n chyoi pra ai nhtoi i ngu na hpe san nga. Karai Kasang hpan da ai shani gaw, gara shani rai timung, chyoi pra ai nhtoi hte re. Dai gaw grau na, manu dan ai, anhte hku na manu shadan ging ai e, anhte hku na dum ra gaw, anhte gaw Karai Kasang lata da hkrum ai amyu ni re. Karai Kasang lata da ai hte maren, anhte gaw wunli hkam la ging ai ni re, ngu ai. Dai ni chyum mungga kawt rawng ai, dai mungga hpe htawn tsun shalai mi hku re ai gaw, dai ni wunli lu ai amyu ni, anhte Roma daw kaba 8 kaji 16 hte 17 hpe shawng anhte hti yu ga. Dai Wenyi nan anhte a wenyi hte hkrum nna, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe sakse hkam ya ma ai. Kashu kasha rai nga ga yang gaw, sali wunli hkam la ai ni mung anhte rai nga ga ai. Hkristu hte rau hpung shingkang hkam la lu hkra, shi hte rau hkri hkri hkrum nga ga yang gaw, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai ni hte, Hkristu hte karum ai sali wunli hkam la ai ni anhte rai ga ai. Anhte Mahte daw kaba 5 kaji 5 gaw ai, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na ra ai. Anhte dai wa Ehpesu daw kaba 1 kaji 12 kaw na 14 hpe bai anhte woi dat u ga. Shi a shawang myit bawng hkut ai lam hte maren, yawng mayawng shabyin da ai wa a myit shatawng da nna, anhte hpe shawng nnan e san da ma ni ai majaw, shi hta e mung anhte sali wunli rai wa saga ai. Nanhte mung, nanhte hpe hkye hkrang la sai kabu gara shiga ngu ai tengman ai mungga hpe na yu nna, shi hta e kamsham ngut yang, ndat da ai chyoi pra ai Wenyi hte kazik kap ai hkrum manit dai. Dai Wenyi chyawm gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shakawn kungdawn na lam a matu, shi mari da sai ni gaw, htingrai htingrat ai chyeju lu la hkra, anhte a sali wunli a masat dingsat rai nga ai. Dai ni sali wunli ngu ai shaloi e, Myen hku gaw amwi le ye, amwi, inheritance. Ya anhte Jinghpaw hku na gaw amwi ngu ai hpe laksan ngu ga le, moi de anhte amwi garan ai hkinghkawng n lu ai majaw gun jawm ni le. Ndai prat e gaw, kanu kawa ni kaw na anhte ni amwi garan ai, ndai hkinghkawng tsawmra ni hkrit za wa ai prat e wa ai. Dai wa, moi de anhte bum ga de chyawm gaw, hpa garan hpa n nga ai. Yawng gaw, dum nta nga yang mungkang ai kaw ga mu la mai re rai, ye, dinghput htingra mung mari n ra ai. Yi sun hkauna nga yang mung, dai hku hkauna sun ni nga yang mung, ye, yu na man ai shara gaw, dai hku na ye sai la na, ye, hkai sha ga. Dai ten gaw, hpa manghkang n nga ai. Rai timung, ya ndai wa de myu de chye nga wa hpai gaw, ye, kanu kawa kaw na, ne, amwi ra wa hku nga ai gaw, kanu kawa ni kalang lang nta nkau hkan e gaw, kanu kawa si ai nhtoi gaw she amwi garan hkat hkat ga law hkat ai ni rai nga. Ya ndai dadin tsa gaw yu shaloi gaw, jahkring hking hte amwi hpyet chye ni a ni mung, ngu na she, amwi a ninghkan e tara rung du ni mung rai nga. Dai gaw amwi garan ai na n htup hkat na e, ya ndai mung gaw mying kaba dik rai nga ai, mung masa ning gaw n la ai. Aung San Suu Kyi shan nau gaw nta kashun hkat na e, mungkan ting garu rai nga ai. Rai gaw, dai majaw ya gaw ndai will ngu ai, tedan tsa grai ahkyak wa ai, kanu kawa ni si ai shaloi, kasha ni hpe amwi garan da ai wa, tedan tsa gaw rai nga ai. Kadai wa hpe gaw, hpa baw jaw na, kadai wa hpe gaw, grai n si shi shaloi, yaw, ga da, dai hpe she, tara rawng kaw rai rai, dai na mung, anhte mare salang ni rai rai, dai na jinghku jingyu ni kaw na, ndai dinghku dinghpyen, myit su ni rai rai, dai hpe garan ya, kashu kasha ni hpe garan ya. Dai gaw anhte, manghkring kaw na, anhte kanu wa hpungtau langai mung amwi, ndai te dan tsa langai mi hkra da ga, anhte Jinghpaw ni kaw na nga ga, te dan tsa ga ngu. Anhte kanu wa hpungtau mung te dan tsa ga da. Dai gaw, ndai hpe e, nye, ngai hta nsi dingsa kadai hkum hkaw hti, ngai si ai shani ndai laika hkaw hti mu, ngu na hte da ai. Nang gaja wa lani mi, Yesu shi hpe woi la sai. Woi la rai nna, dai shani gaja wa mare salang ni, jinghku jingyu gawk dum salang ni le, yawng gaw, shanhte kashu kasha ni yawng hpe jahkum da nna, shawa man gaw dai hkaw hti dan ai. Kaning nga ka da ai gaw, ma ga maw gaw duku shaw, ma naw wa gaw ngu shaw, ma kaw wa gaw, shan shaw ngu na, dai shani na e, poi a lamang yaw garan da ya. Sunday school gaw ya, hkaw na gaw kadai lu na kun? Dai na gaw, ndai ya htingra gaw, nu yan wa rawng ai htingra nta gaw kadai lu na kun? Kai myit n ta? Bai hkui kawa bai garan da ai wa e, shi poi lamang yaw garan da ai. Hpang jahtum wa sali wunli gaw ndai re yaw. Dai ni anhte Hkristan ni, kalang lang, Karai Kasang kaw na, anhte sali wunli ngu nna, anhte myit mada shaloi, hpa baw hpe wa anhte myit mada a ta? Karai Kasang kaw na anhte lu la ai sali wunli gaw, lit re, lit, responsibility ngu ai. Anhte gaw duty kata kaw bungli galaw ni n re, lit ngu ai gaw ndai hpa baw responsibility le, ndai kata kaw bungli galaw. Magam lit, magam lit. Rai gaw, dai ni anhte kamsham ai nawku hpung masha ni yawng gaw, Karai Kasang kaw na lit garan la ai sali wunli ndai hpe hkam la ging ai ni re. Madu Yesu Hkristu hte rum ai sali wunli pyi lu la mai ai da. Madu Yesu Hkristu hte rum ai sali wunli pyi lu la mai ai. Rai gaw, kaning re sali wunli ni wa anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi na anhte kalang lang pyi, myit mada ga ta? Kalang lang gaw anhte ra ai lam hpe law ai, anhte shinggyim masha gaw, Htawn mung ra ai, lara mung ra ai, lara mung ra ai, anhte sara kaba langai mi tsun ai, mungkan hte gaw ra ai hpe hpyi yang gaw e, Karai Kasang e lam ai yawng ra ai, mungkan masha ni yawng ra ai hpe hpyi me hpyi me jaw yang gaw, mungkan ga pyi hpyen mat chye. Hpa majaw gaw, yawng gaw mungkan madu mayu hkrai nga ai. Anhte Mahte laika tsun nga nga, myit sumnung ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme, mungkan ga hpe madu lu na nga. Yawng gaw mungkan madu mayu hkrai nga ai. Yangon rai, mungkan pyi hpyen na masa nga ai. Kalang lang anhte Karai Kasang kaw na hpyi ai gaw, ngai jahkring hkring tsun tsun ai. Nye kasha ngai gaw chu chin hpyi hte bung ai. Nye kasha ni chu chin grai ra ai, chu chin a, shan gaw chu chin, chu chin chyu chyu hpyi ai. Chu chin hpyi yang gaw, ngai kawa hku na gaw, shanhte hpe, shanhte hpyi shagu n lu jaw. Hpa majaw n jaw ta, n tsawra na n jaw n rai nga. Manghkang gaw, nye kasha ni gaw, chu chin sha nau sha yang, jahkru wa ngu hpe n chye ai, shanhte gaw. Chu chin a ndai side effect hpe n chye ai le, n chye yang gaw, ngai kawa hku na gaw, majoi mi madi chyip shanhte hpyi shagu de jaw wa nga gaw, tinang kasha hpe, lata jam jau shajaw ai, tai ai gaw. Dai majaw, shanhte hpyi shagu n jaw ai, rai timung, aten ahkying dan hkan na ra wa, shanhte ndai kalang lang, kalang lang jaw sha ai, kalang lang jaw sha ai. Dai gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran na ningmu shai hkrat ai lam, ndai rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe ra ahkyak wa ai shaloi, anhte hpa baw lu mai ai, anhte hpa baw lu ging ai, anhte gaw hpa baw ahkyak nga, Karai Kasang chye ai. Anhte gaw ja sutgan ni, hpa ni, mahkra, anhte ra mara mahkra hpe, hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw gaja wa, dai ni mahkra hpe jaw na n jaw na, kadai n tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaja wa nan ahkyak ai ngu ai shaloi na matu, Karai Kasang. Shi gaw yawng nga ai. Rai timung, anhte shawng nnan galaw ra ai, shi a mungdan hte shi a tengman ai lam hpe shawng tam. Shaloi da, dai nlang mahkra hpe Karai Kasang jaw, nang ra ai dai gaw yawng lawm ai. Anhte Mahte daw kaba 6 kaji 33 gaw e, nga ai. Nanhte chyawm gaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang hte nanhte hpe htap jaw na ra. N jaw na n nga ai rai timung, anhte shawng nnan madung dat ra gaw, hpa baw ta? Karai Kasang a mungdan hpe shawng tam ra ai lam re. Rai shaloi, dai ni anhte hpe, nawku hpung, Karai Kasang a sasana magam bungli, nawku hpung ngu ai shaloi mi, ai zawn, laban shani na nawku hpung sha n rai, nawku hpung ngu ai, church ngu ai, Hkristu a hkumhkrang re nga, ndai Hkristu a hkumhkrang ngu gaw, gara kaw ta? Ndai asauk u n re, ndai ni, ndai ya anhte nga gaw asauk u ndai n re. Anhte yawng hpawng chyawm ai lam, shada tsawra myit hta myit mahkai ai lam, shada hpawng chyawm, gara shara kaw rai timung, Karai Kasang hpe nawku na matu hpawng chyawm ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang a sali wunli hpe hkam la ging ai masha ni yawng hpawng chyawm nna, Karai Kasang kaw nawku daw jau shara, dai gaw nawku hpung shara sha nga ma ai. Rai shaloi, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na sali wunli garan la ai mung, lit hpe anhte ni gun hpai ai lam, lit hpe la ai, dai ni Karai Kasang kaw na anhte lit, yawng kaw lit lu ai. Langai hte langai lit la ai ngu shaloi, nawku hpung kata kaw e, langai hte langai daw jau ai lam, atsam n bung ai, langai hte daw jau ai atsam n bung ai. Ya, nawku hpung gaw Hkristu a hkumhkrang re nga shaloi, dai ni anhte hkumhkrang hpe myit u ga, ndai hkumhkrang gaw mahkra lagaw lata myi na, na yawng anhte nga ma nga mahkra e, langai hte langai atsam n bung ai. Lata gaw shi shi shat chye baw ai zawn, lagaw gaw lagaw lagaw lam sa e, hkum ting hpe woi hkawm ai. Rai timung, lagaw gaw daram atsam nga gaw, bai, shat pawt yu nga, lagaw rau shat pawt shangun yu le, ra hku n mai gaw, n mai. Lata shi shi bungli galaw nga. Dai hte maren, dai mahkra anhte hkumhkrang kaw nga nna, akyu n rawng ai mung hpa n nga ai, ngai kalang mi nang nga su. Anhte ndai, la ni na ndai, nhka mun du hkra akyu nga ai, nhka mun du hkra akyu nga ai. Num ni kaw nhka mun du yang gaw, num ni kaw akyu nga n jaw da ngu nna bai yawn ma. La ni gaw n sa sa yang, ndai n-gun grau kaba hkrum nga, la ni, ndai la ni a asup grau kaba. Dai shaloi ndai n sa sa yang, nhka mun gaw ndai n sa kaw na, anyit chye mahkra hpe jen ya, htaw kata de hkra ndai, mun kaw na jen ai sha pyi, mun gaw, ndai attraction, soi ning dat le, dai pyi naw lawm ai la, shamun ni hpa ni, shang wa shaloi, mun gaw kalang na chyu, ndai rim kau ya ai, tan lai zawn rim. Dai ngu na she, grau shakap kau ya ai, nyep kaw wa shakap kau ya ai. Hpa shaloi nyep zawn ni na bai pru ma, nye chye ni. Dai majaw, htaw, zai pru jang kan nga ai masha ni gaw, nhka mun gaw htat ai rai nga. Jen hpa grau law ai, jen hpa grau law ai. Dai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, dai juk, dai lahpang ku mung du hkra le, dai hkawm sa shaloi, dai, ja gaw, wa sha ai nga ni, wa sha ai. Bang na ya, Karai Kasang hpan da mahkra akyu n rawng gaw hpa n nga. Dai hte maren, dai ni anhte, nawku hpung gaw e, nawku hpung gaw, yawng gaw akyu rawng ai, Karai Kasang gaw, yawng akyu rawng, nang ngai gaw, Karai Kasang a sasana magam bungli a akyu rawng ai, akyu n rawng ai masha langai mung n nga. Karai Kasang a sali wunli hpe n hkam la ging ai masha langai mung n nga. Yawng gaw Karai Kasang a sali wunli hkam la ging ai masha ni rai. Ngai gaw hpaji n chye na, ngai gaw ndai sha galaw chye na hpa, dai n re. Karai Kasang a man hta yawng wa shinggyim masha shakru akyu rawng ai. Lama ni gaw n rai yang, lama ni gaw anhte gaw galaw na ahkang nga. Ngai anhte, lai wa sai 2004 ning gaw e, anhte shata grup buga na, nawku hpung mawdaw, Miwa mung, Miwa hkam ga sa mari ga nga na sa shaloi, anhte Laiza kaw lana mi yup ai, nawku hpung salang, nawku hpung na, hpung salang ni hte le e. Hpung sara gaw ngai sha lawm ai, kaga ni yawng gaw hpung salang ni. Rai nga, Laiza kaw lana mi yup, lahpang jahpawt, bai hpung lai na ngu shaloi, dai kaw na anhte, hpung masha langai mi, anhte hpe jahpawt hkaw soi jaw sha na jahpawt mana buk sha breakfast le i, anhte shata bu ga hpung de seng nna hkawm ai ahkoi ni hpe nga na i, anhte hpe ngu n rai nga, hpung de seng ai i, hpung de seng nna hkawm ai ndai ahkoi ni hpe mana buk sha jaw sha na, anhte mung yawng sa sa, hkaw soi seng wa sha. Ngai gaw sha hkun gaw, na, ga ya gumhpraw 1000 na, seng madu hpe shaga lai na. Mi ja hkaw ra kaw dung nga ai hkaw mi ni shin da ya ngu sai. Dai anhte hpe shaga u gaw, bai pawt wa gaw, ya kadai shin gaw ta? Dai gaw ngai ni jaw sha ga ngu, ya ndai ni ngai shaman chyeju shangun la ya sai, ngai e. Ngai myit yu ai she, rai nga, ngai hpe jaw sha na myit ai gaw n rai le. Shi a myit ai lam le, myit ai lam. Dai hpung de seng ai ngu ai, nawku hpung, anhte sasana magam bungli de seng na hkawm ai re shaloi, shanhte hpe lit la mat ai, lachyum hpe shi shi, hku na hpyan la ai. Rai gaw, anhte hku na mung, kaja hkrak tsun ga nga yang gaw, dai manap lu sha na matu budget n lawm ai rai nga, lani mi sha da hkawm sha na masha rau ai. Shi lit la ya ai hte, anhte na matu grai hkrak mat ai, tut na hkawm sa na matu grai hkrak mat ai. Dai zawn, anhte gaw, dai ngu yu gaw, nawku hpung gaw, dai shat jaw sha hpe ya tsun ai n rai, kaga grai nawng nga, kaga grai nawng nga. Nga, rai shaloi gaw, anhte ni gaw, kalang lang, nawku hpung a lit kaw gun ai wa shaloi, anhte gaw manghkang ngu nga, loi nga, shinggyim wuhpung wuhpawng gaw moi na, masala prat e, grai hkik tsa ai ga, maluk mashuk mapyuk, maluk mashuk mapyuk nga, masala prat e gaw, nau galaw, nau sha she ni gaw, manghkang mung grai law nna, bungli mung pyuk mat ai hkrum nga ai gaw, n galaw na matu gaw, hpa manghkang mung n nga ai, bungli mung n pyuk ai grau ni, naw pyaw hkrum nga ai. Dai ni anhte ndai, nawku hpung kata gaw e, galoi mung manghkang mung nga ai ngu hpe anhte myit n mai daw ai. Manghkang ngu gaw, bungli galaw ni gaw sha nga ai. Bungli n galaw ni gaw, manghkang ngu n nga ai. Dai hpe anhte dum ga. Dai gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, dai zawn e manghkang gaw hkawm mat na matu hpe n tsun ai. Dai zawn e manghkang kata gaw shang na matu tsun ai. Anhte Mahte daw 10 kaji 16, yu mu, jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn ngai nanhte hpe dat dat de ai. Lapu zawn hpaji rawng na, hkudu zawn shingdi nga mu nga. Sagu kasha hpe, jahkyawn ni a ka-ang de sagu kasha hpe madat ai gaw, n si na lam n nga ai gaw e. N re, shinggyim myit hku tsun nga ma ai gaw, da pyatana hpe, mungkan na pyatana, dai gaw, dai mungkan ga ngu gaw, pyatana sara shi. Rai majaw, jahkyawn ni a ka-ang, jahkyawn ngu gaw hpya sha na, i, mya sha na, ndai, hpa ma hpre na nga gaw le, ram ai na ga hku tsun na gaw, hpre me kai me ni, ami chye ami tsa, gawng chye gawng tsa nga, mungkan rai nga, dai na mungkan. Dai zawn re, jahkyawn ni a ka-ang de sagu kasha hpe zawn nanhte hpe dat dat ai. Dai ni hpe poi na hprawng hkawm mu n ngu, dai kaw na, dai ni rau hkum pawng, dai ni rau hkum kayau taw, poi hkawm mu n nga ai. Madu Yesu tsun ai gaw. Dai majaw, dai ni anhte gaw, manghkang hpe n mai yen ai, manghkang hpe n mai poi, manghkang a gaw anhte shang ai. Dai ni anhte myit n mai poi. Karai Kasang kaw na sali wunli hkam la na ni yawng gaw, anhte dai zawn sa wa ai. Karai Kasang a kashu kasha ni ngu ai kata gaw, dai ni anhte dinghku de bung ai, dinghku kata gaw dai hte maren sha rai, madu jan hku gaw law hkat ai. Ngai mung nye madu jan rau kalang lang, hpa n re ai gaw myen hkat wa re. Myen hkat nna, bra mai ai ta ngu gaw, bra mai gaw bai n rai nga ai. Rai nga, shi tsun ai n jaw taw hpe tinang mung bai, ai mara rai sa nu ga ngu na tawn kau mung bai n kam ai e. Tinang mung jaw dum ai hpe sha gaw bai tsun shaja dik dik rai nga, dai gaw, shi mung jaw, ngai mung jaw rai nga, hkawm yan jaw hkrai rai nga, grai yak wa hkrai nga. Rai nga, shi mung shi n-ga hku jaw, ngai mung nye n-ga hku jaw rai nga, ai ning hpang jahtum e gaw, ten na yang bai zim bai rai nga na re. Dai gaw ni, ma, dinghku kata ngu dai rai nga. Dai ni gaw manghkang n re, dai ni anhte mungkan shinggyim masha gaw, ningmu shai. Anhte, နိုင်ငံရေး hte seng ai, mung masa hte seng ai, hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, dai ni na prat ai wa, I do agree to disagree. Myit n hkrum ai hpe myit hkrum ai la. Ngu myit gaw, yawng ningmu hkum ai hpe, myit hkrum ai hku nga, ningmu hkum ai hpe, okay. Dai hku re ra, ndai ya na mungkan, dai hku re ra. Tinang ngu hkrai, dai hku mung n re. Tinang ngu hku hku chyaw e, dai hku n re. Dai ni, nawku hpung de seng na, anhte ni daw jau, anhte ni a yaw shada lam, anhte ni a shawng lam mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe jawm gaw gap ai. Dai zawn e gaw gap ai shaloi, ndai hkumhkrang kaw kap ai mahkra, lakung lakap mahkra, dai ni anhte marai hkum shagu, lama mi re ngu hpe anhte dum ra ai. Lama mi re. Anhte tinang na tinang manu ma n mai shayawm kau ai, manu ma n mai shayawm kau ai. Ya anhte Chyum mungga kaw e, Marku daw kaba 10, kaji 35 hte 45 gaw, Zebedi a kasha Yaku yan Yawhan gaw, shi hpang de sut sa nna, Sara e, an hpyi mahpyi hpe nang an hpe jaw na gaw, an ra nga ga ai, ngu na shi hpe tsun mu ai. Shi gaw, Ngai nan a matu galaw na hpa ra nga myit ta, ngu nna shan hpe tsun mu ai. Shan gaw, Na a hpung shingkang hta e na a hkra maga langai mi, pai maga langai mi dung nga lu na ahkang an hpe jaw mi, ngu na shi hpe tsun mu ai. Yesu mahtang nan hpa hpyi nga ai hpe nan n chye myit dai. Ngai lu ai gawng hpe nan lu lu na rai nga myit ni? Ngai hkam la ai baptisma hpe mung nan hkam la lu. Ya ndai hti yang rai galu, kadun hku tsun nga, Zebedi a kasha Yaku yan Yawhan, ndai yan mung, Madu Yesu Hkristu a sape 12 kaw na marai lahkawng rai. Marai 12 kaw na marai lahkawng. Yaku yan Yawhan, Zebedi a kasha. Ndai yan hkawng gaw, laksan Madu Yesu kaw sit sa na, Madu Yesu Hkristu a hpung shingkang a hkra maga langai mi, pai maga langai mi, nga na ahkang jaw rit, ngu hpyi. Ndai gaw, ya htu hpyi ai lachyum rai nga ai, shi a lachyum. Yang gaw, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu, shaloi, shanhte gaw tau hkrau na Madu Yesu kaw na ndai, poi nyun, dai mi, tau hpyi ai lachyum re ai hku na, shan gaw yaw shada. Rai shaloi, Madu Yesu tsun ai, nan hpa hpyi ai nan n chye myit dai. Nan, dai gaw, Chyum mungga gaw tsun da ai. Mahte laika gaw lawm ai gaw, kaga sape ni mung na shang hkawng e yu na pawt mayu ma ai, la, pawt. Din nga hpyi ai majaw pawt mayu. Shang hkawng e dawn dan jan jan nga na, ahkaw ahkang din nga hpyi wa majaw. Dai majaw Madu Yesu ndai kaw tsun ai ga gaw grai sum, grai sum. Dai ni anhte nawku hpung kaw daw jau ai, ngu ai hte seng na e, grai sum ai mungga hpe Madu Yesu shi tsun da ai. Nanhte hta chyawm gaw shing rai rai n rai, nanhte hta grau mayu ai wa kadai mung rai, kadai rai timung, nanhte a ali ama tai u ga, nanhte hta baw tai mayu wa kadai rai timung, nlang a mayam tai u ga, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi, shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara, shi asak hpe gawng malai jahku shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun wu ai. English hku gaw, katun sha nga na ndai lachyum rai sung ai, "Not to be served, but to serve." Lachyum rai sung ai. Dai ni anhte Karai Kasang a amu bungli hpe anhte galaw shaloi, anhte gaw tinang a akyu ngu ai maga de shawng n mai myit. Dai hpe dai gaw asan a tsun na nga ai. Tinang a akyu ngu ai shawng n mai myit ai. Ndai Zebedi a kasha Yaku yan Yawhan hte, dai pyi gaw, shan gaw hpyi gaw ja sutgan n rai nga ai. Htaw sumsing lamu mungdan gaw du shaloi la, Madu Yesu Hkristu a hkra maga pai maga, hpung shingkang a hkra maga pai maga, dung lu na ahkang jaw ai, dai hpyi ai. Dai pyi gaw Madu Yesu gaw, dai n re ai, dai hku n re ai, shan hkawng hpe tsun. Dai ni anhte ni, Karai Kasang hte seng ai magam bungli hpe anhte myit yu wa shaloi, dai ni anhte gaw lit hpe gun na shawng nnan anhte lit lu ni re ngu hpe anhte dum ra ai. Rai shaloi she, ga nlang hte dai nlang mahkra Karai Kasang shi jaw, anhte ra n ra mahkra Karai Kasang shi lajang. Anhte hpa myit n ra ai, Karai Kasang gaw anhte a matu nga manga Karai Kasang rai. Ngai Hpilipi daw kaba 4 kaji 19, nye a Karai Kasang chyawm gaw shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum tsup ya nga marin dai la. Anhte kaw nga, anhte kaw hpa ra ai mahkra, Karai Kasang kaw mahkra hkrum ai. Dai ni anhte, dai zawn re Karai Kasang a kashu kasha ni re. Dai zawn re, hkum tsup ai Karai Kasang a sali wunli hkam la na ni re, amwi hkan ni re anhte gaw. Dai hpe anhte dum ga. Kaga hpa anhte kaw hpa n ra, Karai Kasang. Dai ni anhte a kraw lawang kata kaw anhte dai lu na re. Dai majaw tsawra ai tinang e, dai ni anhte gaw sali wunli hkam la na ni re ngu shaloi, ndai kadai hpe wa, kadai hpe gaw ngu na kun, kadai ngu ga lai, Karai Kasang a sali wunli hkam ai ngu ai hpe gaw, ngu mi wa, Hkristan ngu ai, Hkristan ngu ai. Ya, anhte gaw sharin achyin ni mung law law tai nga ai, nanhte gaw, ndai kanu kawa kaw na shangai wa ai majaw e, mi yu hkula Hkristan e, nanhte gaw hkuja Hkristan a jen n re hpa e, amyu myu langai hte langai jeyang hkat ai mung bai nga ndai prat ni gaw, nanhte ကယ်တင်ခြင်း မရသေးဘူး nga gaw mung bai nga, bai hkrum na. Chyum laika grai hti u hpe Hkristan ngu na e, dai n rai mung, akyu grai hpyi u hpe Hkristan ngu na e, n rai mung, akyu hpyi yang kadang wa hpe Hkristan ngu na e, dai grai sawn ya ai, dai sawn ya ai. Anhte Dubaw Bawng amyu sha ni a Hkristan tai wa labau hpe yu shaloi, htaw, ji woi ji wa ni a labau hpe anhte sawn yu ra. Dai shaloi, anhte a ji woi ji wa ni Hkristan tai wa gaw, langai, Chyum laika n chye hti wa na Hkristan tai wa, dai wa te hta, hpa majaw e nga, anhte ni Chyum laika lu ai gaw, 50 ning Jubilee, KBC 50 ning Jubilee poi shaloi ya, Doctor Aula Hanson anhte hpe Chyum laika ap. Dai shawng e 50 ning ting anhte Chyum laika n lu ai sha Hkristan tai wa ni. Rai gaw, dai langai mi, rai na, Chyum laika n hti ra ngu tsun ai, n re yaw, dai hpe hkrai chye n dan ai, dai hkrai, dai hkrai myit yu ra, dai, ya anhte gaw chye hti sai, Chyum laika lu sai. Dai ni anhte, bandung du hkra shachyut ai ngu ai tsang wa dai ni anhte, anhte mai hpyi ai ram anhte Chyum laika hti ra ai. Rai timung, n chye hti na, kaning n rai na, kaning n rai na ngu mayu gaw, lachyum n chye zawn re ni, hpa zawn re ni, ndai hpe tsang n ra ai. N chye hti ai, lachyum n chye wa hpe, Karai Kasang n ra sa na kun yang ngai ndai n chye hti na ya, dai mung n re ai. Myi n mu ni hpe mung, Karai Kasang tsawra ai hta rai. Laika n chye ni hpe mung, Karai Kasang tsawra ai hta rai. Na n na wa hpe mung, Karai Kasang tsawra ai hta rai. Rai nna, na n na wa mungga n chye, n na la nna Hkristan n rai kun, dai mung n rai nga, dai mung n rai. Nothing is absolute truth. Ahkyak gaw, Karai Kasang lata la ai ngu, ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang lata la ai grai ahkyak ai. Chosen, chosen one. Anhte na anhte me chyoi na Karai Kasang hpe, anhte na anhte me chye dum na Karai Kasang hpe, ndai mu la ai ngu ai, dai n re ai. Karai Kasang anhte hpe n lata yang, gara hku mung Hkristan tai wa. Dai ni nang mungga gade, hkaw gade, taw Hkris n kam yang, anhte sasana galaw yu. Karai Kasang e lata la n hkrum ai hpe, gade tsun tim n chye na. Anhte ji woi ji wa ni hpa chyum laika n chye ai hte, Karai Kasang a lam tsun ai hte kalang ta chye na. Dai re. Dai ni nang ndai nawku jawng kaw du ai, Karai Kasang a mungga madat lu ai, hkawhkam lu ai, nang hpe Karai Kasang lata la ai. Karai Kasang e nang hpe n lata la yang, kanu kawa Hkristan kaw na tai wa timung, nang Hkristan tai nga, n nga. a kasha, sali wunli hkam la ai amyu wa zawn gaw, Karai Kasang a kasha ngu hpe tsun ai re. Dai majaw, ndai kasha aya hpe anhte lagawn mara n mai galaw ai. Anhte Esau yan Yaku a lam anhte chye ai. Esau gaw shi kahpu aya hpe lagawn mara n mai, manu n chye shadan ai majaw, chyeju gundut mat ai, Chyum laika, chyeju gundut. Dai majaw, Karai Kasang lang mi sha-ang da sai, anhte hpe Karai Kasang a kasha hku na shatai da sai, Karai Kasang a sali wunli hkam la na amyu hku na kalang shatai da sai, ndai ahkaw ahkang, ndai shaman chyeju hpe anhte lagawn mara n mai galaw ai, dai hpe anhte manu shadan na, Karai Kasang hpang de anhte sit sa ra, grau na sit sa ra. Ahkyak gaw anhte Karai Kasang hpe lu na, Madu Yesu Hkristu, Madu Yesu Hkristu a marang e, dai ni anhte lu la sai, Chyoi pra ai Wenyi anhte a kraw lawng kata nga nga ai ahkyak. Dai shaloi Karai Kasang gaw nang hte ating tawk matut mahkai na, nang gaw gaja wa nang n teng sha, sali wunli hkam la ging ai amyu tai na re. Karai Kasang a sali wunli hkam la ging ai amyu ngu gaw, nang gaw Myen rai nna, Jinghpaw rai nna, hpa rai nna, amyu rau ma n seng ai. Rai timung, dai ni anhte dai mung ya, ang ai shaloi chyinghmyit tsun ga le. Oh, Uropa dan hkan e, gara hkan e gaw, anhte ramma ni gaw, ya ten rai myit shup gaw, nkau ngu. Hkrit dawng ai lu myu mashi gaw ngu nga, grai law nga. Lu myu n nga ra ai, n re ai, dai hpe anhte dum ra. Ahkaw ahkang hpe tsun, ya tsun ai, sali wunli hkam la na de seng hpe tsun. Kadai amyu rai nna, sali wunli grau lu na ngu ai n re, Yuda rai nna grau lu na n re ai, Helata rai nna grau lu na n re, num rai nna grau lu na n re ai, la rai nna grau lu na n re, dai hpe tsun. Yuda လူ၊ ခရစ်တော်၌ ယုဒလူမရှိ၊ ဟေလသလူမရှိလို့ ပြောတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးရေးစကား မပြောစေချင်တာပေါ့။ Dai mung n re, amyu mung nga ra. Rai gaw, ယုဒလူမရှိ၊ ဟေလသလူမရှိ ဟုတ်ပြီ။ Rai gaw, ယောက်ျားမရှိ၊ ခရစ်တော်၌ ယောက်ျားမရှိ၊ မိန်းမမရှိ ငါတို့ ဘယ်ကိုပဲ ထိုင်တာ။ Kun kaja wa na, la n nga ra sai, nu n nga ra sai, ngu gaw i, dai gaw, dai hku bai san na lam tai wa. Rai gaw, num mung n rai, la mung n rai, dai na mung, hpan hkawm rai gaw, wai ga gaw ye. Dai hku ngu na lam nga gaw, num n nga ra sai, la n nga ra sai, dai n rai nga, dai n rai, ahkaw ahkang hpe tsun ai, ahkaw ahkang hpe tsun ai. Madu Yesu Hkristu a marang e lu la ai sali wunli, dai ni anhte Karai Kasang kaw na lu la ai sali wunli, yawng gaw maren re ngu ai dai she rai. Sali wunli hkam la ging ai, yawng gaw maren re. Dai majaw, Yuda n nga ra sai, Heleni masha ni n nga ra sai, dai n re. Amyu ngu gaw nga ra, yawng nga ra. Dai hpe sharen mu sharen mu. Karai Kasang hpan lajang ai shaloi, yawng hkum na matu hpan lajang da. Dai majaw, dai zawn e hkum dum myin nga taw na hpe shamyit na matu masing soi ai ni mahtang Karai Kasang lani jaw. Dai gaw anhte n mai lawm ai. Edin sun gaw, nampu nampan hkum sumhpa nga ai, dai hpe she tsawm ai nga tsun ai. Ahpraw hkrai nga mung n re ai, ahtoi hkrai nga mung, ahkyen hkrai nga mung n re ai, asit hkrai nga mung n re ai. Hkum sumhpa nampu nampan nsam hkum ai hpe grai tsawm ai. Dai ni anhte shinggyim masha mungkan ra gaw e, anhte ya wa multiculturalism nga ai. Htunghking pyi gaw langai hta langai hkum ra ai gaw, mat hkyen ai ni hpe pyi gaw ya gaw bai atsawm rai nga bai, ye, mahkaw la prat rai gaw, dai majaw, anhte gaw, dai amyu n nga ra sai ngu ai, makam masham Hkristu hta rai yang gaw, anhte, Jinghpaw ga n ra sai law nga gaw, dai gaw n re, nga ra, rai timung, ahkaw ahkang, Karai Kasang seng ai ahkaw ahkang maren sha re, Karai Kasang sali wunli hkam la ai, Karai Kasang a sali wunli hkam la ai amyu ngu ai gaw, amyu ndai anhte shinggyim masha ni a amyu hte n seng, nang ngai hkum shagu a, Karai Kasang lata la ai hte ating tawk seng ai, dai majaw anhte ni yawng Karai Kasang kaw na ndai sali wunli hpe rau sha anhte jawm hkam la shang ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw ai re, yawng hpe Karai Kasang